Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play BioShock uff Pälzisch. So, jetzt hatte mer des schon hinner uns. Ah ja, okay. Do war nix mehr zu plündern. Jetzt müsse mer nur noch mal rauskumme aus dem Gebiet. Wenn ich jetzt nur noch wüsst, wie. Ich glaab, do bin ich ursprünglich durch, genau. Und dann war hier die Kamera, die ich gehackt hab. Und hier waren noch Pistolekugeln. Okay, die hätt ich noch schier iwwersehe. Und dann wieder zurück. Oder? Nee, Quatsch, do kumm ich nur dort hie. Do war ich schon. Und folge mer doch mal der Anweisunge. Wieder dort hie. Und so, genau, das war der ursprüngliche Raum. Und do is noch irgendwas. Oh Gott, do lacht wieder einer so gruselig. Oh je. Plasmiden von Ryan Industries. Schön. Do kumm ich noch wo hie? Uah. Ups. 3 Dollar und Pistolekugeln. Stimmt, den hab ich ja schon gehackt. Sehr schön. Also in dem Gebiet war ich schon und Gegner spawnen anscheinend wieder in solche Gebiete. Okay, komm ich do durch? Brauchst einen Schlüssel. Mhm. Die Leiche hat zufälligerweise net de Schlüssel dabei und die aa net. Okay, also do brauch ich en Schlüssel. Also der Steinman hat echt 's große Los gewunne, dass der hier der Chef von dem Lade is. Do is ja alles picobello, alles wunderbar. Do würd ich ach gern der Chef sei hier von so'm Lade. So, mit Bandage nochmal hochgeheilt. Aber jetzt hämmer ja mehr als genug Waffe eigentlich zur Verfügung, um hier richtig was reiße zu könne. In dem Tisch war nix mehr. Das war der Mistkerl, der mich erschreckt hat. Mistkerl. So, und do is nix mehr. Okay. Folge mer noch weiter der Kompassnadel. Do geht's doch weiter. So. Okay, dann hier weiter. Okay, zum Zahnarzt. Dandy Dental. Dappisches Ding. Registrierkasse sind noch 2 Dollar drin. Oh je. Angst vorm Zahnarzt und so. Ich hau mal lieber nochmal druff. Verbandskaschte. Do sind e paar Patronehülse. Do hat wohl schon ordentliches Gefecht stattgefunde. Im Schrank is nix. Dem aa net. Oh Mann. In dem Safe. Den könne mer nochmal hacke. Okay. Mache mer so. Das macht ja schon die halb Arbeit für uns. So. Dann brauche mer hier noch einer, der's umleitet. Und wir brauchen noch so einer. So, fertig. Gut, was findet sich dann im Safe? Verbandskaschte, Eve-Spritze und 16 Dollar. Hervorragend. Das is doch schon mal gut, die Ausbeute. Do is nix drin. Provisorische Ballmaschine, okay. Die wird uns wahrscheinlich attackiere. Deswege probiere mer's mal so. Nö. Okay, das hat nix gebracht. Na gut. Ah, hier. Telekinese. Ah, sehr schön. Machst du mir was? Die attackiert mich doch bestimmt, do könnt ich druff wette. Und do is noch e Tonikum oder was drin. Telekinese, ausrüsten. Sehr schön. Nemme mer doch gleich mal. Heben Sie große Objekte allein mit der Kraft Ihrer Gedanken hoch und werfen Sie sie auf Ihre Gegner. Was muss man sonst noch wissen? Du hast keine Slots mehr und musst ein Plasmid ersetzen. Du kannst mehr Slots an einem Gatherer's Garden kaufen. Ersetzte Plasmide können bei der Genbank neu ausgerüstet werden. Okay. Warte mal. Für die Sache abfackeln mache mer erscht mal weg. Und Wir Bewerfen Sie Ihre Gegner mit Objekten. Ja, fangen Sie Granaten auf und werfen Sie sie zurück. Okay. Halte L2 gedrückt, um Objekte zu greifen. Lass L1 los, um sie zu werfen. Oder drücke Viereck, um sie fallen zu lassen. Halte L2 gedrückt, um Granaten oder Tennisbälle zu fangen. Okay. Okay. Und? Probiere mer's nochmal. Okay. Net schlecht. Gut. Klinischer Versuch mit Charge Nummer 23, Dr. Su Shong. Kunde Fontaine Futuristics. Guter Fortschritt mit dem Telekinese-Plasmid. Hochheben von Objekten aus der Entfernung, kein Problem. Objekte durch den Raum bewegen, kein Problem. Aufhalten eines Projektils ist nicht möglich. Es ist aber möglich, ein sich schnell bewegendes Objekt zu fangen und zu werfen. Das Problem ist nicht das Plasmid. Das Problem ist die Reaktionszeit. Su Shong kommt gerade die Idee für ein neues Plasmid. Gott, den noch abgeknallt. Jetzt hammer Telekinese wenigstens. Das is schon mal net schlecht. 4 Dollar aa noch. 190 Dollar. Net schlecht. Da is noch en Schrank, in dem aber nix drin is. Okay. Na gut, also ausgerüstet simmer schon. Das is schon mal echt gut. Aber ich hätt ganz gern mehr von dene Plasmide, die ich eisetze kann. Das is schon sehr schade. In Gatherer's Garden kann ich aber anscheinend net mehr Slots kaafe. Das is schon irgendwie schade. Schade. Echt schade. Na gut. Erscht mal das hier uffmotze. En Merlot hämmer do noch, en Old Tom Whisky und Pistolekugeln. Fünfe an der Zahl, net schlecht. Kartoffelchips kenne mer aa noch esse. Schrank nix. Mir ernähren uns hier nur von Snacks und Alkohol, merk ich. Moment, die kann ich aa noch uffmotze, oder? Nee. Mehr als vier gehn net rei. Na gut. Dann hätte mer soweit alles. Und hier is nix mehr. Attackiert mich echt nix mehr. Okay. Na dann. Nee. Do rum. So. Ja, ich hab's doch gewusst. Solche Mistkerle. 201 Dollar. Das ist das Brutalste und Obszönste, das der Menschheit je angetan wurde. Die Sklaverei? Der Holocaust? Ah, do hätt mer noch durchgekonnt. Mit dem Abfackeln. Gott, wer greint dann do? Mist, wenn ich jetzt noch... Ah, wenn ich jetzt noch wechsle könnt. Verdammt nochmal. Nächste Gatherer's Garden is aber aa schon e Weilche weg. Verflixt. Das fuchst mich jetzt e bissel. Vor allem, weil ich net weeß, wie ich die Dinger möglicherweise... Ah, doch, tatsächlich. Lang gedrückt halte. Elektrobolt. Ah, Mist. Okay. En Gatherer's Garden hammer jetzt leider net hier. Schade. Ich hätt ganz gern hier nochmal uffgemacht. Life Chamber oder was? Nee, nee. Kee Life Chamber. Vorstellungskraft. Ich bin schön, jawohl. Sieh mich an. Was könnte man an mir noch besser machen? Oh Gott. Durch Adam und mein Skalpell habe ich mich verwandelt. Aber gibt es nicht vielleicht doch noch eine Steigerung? Was ist, wenn ich zwar etwas noch Vollkommeneres erschaffen könnte, meine Vorstellungskraft dafür aber nicht ausreicht? Oh je, oh je, oh je. Das klingt net so besonders gut. Aber do ging's einfach nur nochmal runner zum Krematorium. So, jetzt probiere mer das nochmal. Ach, do is jetzt der Spinner. Okay, komm her, du. Und rums. Gott. Sehr schön, das hämmer gepackt. Oh, leck. Stirb! Okay, do is noch Symmetrie. Heute habe ich mit der Göttin zu Mittag gegessen. Steinman, sagte sie, ich bin hier, um dich von der Tyrannei des Gewöhnlichen zu befreien. Ich bin hier, um dir eine neue Art von Schönheit zu zeigen. Ich fragte sie: „Was meinst du damit, Göttin?“ „Symmetrie, mein lieber Steinman. Es wird Zeit, dass wir etwas gegen die Symmetrie unternehmen.“ Oh je. Do hämmer noch drei Kuggle kriegt. Un noch 2 Dollar. Sehr schön. Oh, oh. Okay. Antipersonenkugeln. Wart mol. Ups. Gott, der ionische Schrott hilft sehr gut bei sowas. Ionische Schrot. So. Panzerbrechend. Do Antipersonenmunition. Ne, Moment. Wir gehn jetzt erscht emol uff Jetzt gehn mer nochmol hier uff panzerbrechend. Gott. Das hat sich jetzt so damit ach erledigt. Quatsch. So, nochmol nochlade. Un jetzt wieder uff die normale Pistolenkugeln. So. Okay, statische Entladung. Neues Kampftonikum, statische Entladung. Ryan Industries stellt die neueste Entwicklung der genetischen Abwehr vor. Statische Entladung macht aus ihnen eine wandelnde Tesla-Spule, die jedem ihrer Angreifer einen elektrischen Schlag versetzt. Das is net schlecht. Wenn du getroffen wirst, gibst du einen elektrischen Schlag ab und fügst jedem in der Nähe Schaden zu. Das is gut. Das is echt gut. Okay. Do geht's dann eigentlich weiter. Ups. Wart emol, dich hämmer gleich. Dich hacke mer. Nein, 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 nein. Dich wollt ich hacke. So rum. Okay. Okay. Wart mol. Nee, Quatsch. So rum. So rum. So, jetzt hämmer das. Okay. Okay. Dann brauche mer hier sowas. Un was brauche mer noch? Moment. Ja, so einer brauche mer, genau. So un so, perfekt. Gott, die Kamera arbeit wieder für mich. En Safe, den könne mer ach noch hacke. Hacke vor allem. Der wird jetzt noch gehackt. So, nee, so. Dann immer weiter runner. Scheiße, do komm ich net durch. Okay, kann ich vergesse. Noch emol. Okay. Nee, Quatsch. Ach, fuck. Nee. Sofort Heiler. Noch emol. Manometer. Also es is schon net so einfach. Boah, Alter, leck mich doch am Arsch. Nee, das geht nix. Noch emol. Okay, weiter. So. Dann brauche mer, nee, so einer. Mir brauche e uffrechtes Rohr. Do is es. Un dann einer, der von links noch rechts runnergeht. Scheiße, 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 scheiße. So einer hämmer net. Oder doch, do einer. Do is einer. Puh, okay. Sehr schön. Alter Falter, das muss jetzt aber echt schnell gehe. 30 Dollar, drei panzerbrechend un zwo Verbandskäschte. Sehr schön. Bandage hätte mer ach noch. Eve. Registrierkasse mit em Dollar. Schrot. Und Panzer brechen die Munition. Hervorragend. Bandage und e Leiche. Bei der Leiche is allerdings nix mehr dabei. Und wenn ich mir die Leut so aguck, sind die net wirklich richtig fertiggestellt. Das erinnert eher so e bissel an die Eddie Glaskin-Version von Outlast Whistleblower. Was is das do? MG-Patronen, okay. Aphrodite ist unterwegs. Na dann. Hören wir's uns mal an. Aphrodite geht durch die Gänge. Sie glänzt wie die Klinge eines Skalpells. Steinman, ruft sie. Steinman, ich habe, was du suchst. Du musst nur deine Augen aufmachen. Und wie ich die Augen öffne, schneidet sie mich in 1000 wunderschöne Einzelteile. Okay. Nietenpistole. Da is nix mehr drin. Okay, do wär ma sowieso rauskumme. Und do bin ich ursprünglich herkumme, genau. Da bin ich do rechts rei. Jetzt müsse ma do weiter. Was is das do? Medi-Station. Noch brauch ich das net. Aesthetic Ideals. Die ästhetischen Ideale. Das könnt das sei, oder? Das Steinman. Hoffe ma's mal. Was soll ich bloß mit dem anfangen, Aphrodite? Sie hält einfach nicht still. Oh Gott. Ich will doch, dass sie schön werden. Aber es gelingt mir nie. Die hier, zu fett. Die zu groß. Jene zu symmetrisch. Und das da? Was ist das, meine Göttin? Ein Eindringling. Er ist hässlich. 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 Das sagt der Richtige. Widerlich. Das sagt ja der Richtig. Mann. Hab ich dich. Mistkerl. Steinman. Trophäe erhalten. Doktor Steinman besiegt. Ja, ich hätt en wahrscheinlich auch einfach in Flamme aufgehe lasse könne. Nicht das, was sie wollte. Tonband. Na, ich wollt's aber eigentlich abspiele lasse grad. Und do is nix mehr drin. Und die do hat aa nix mehr. Okay. Nicht das, was sie wollte. Haben wir do noch irgendwo Tonbänder? Nachrichten. Nicht das, was sie wollte. Ganz owwe oder was? Genau. Die Naht hätten wir und fertig. Das ist hervorragend gelungen, Doktor Steinman. Doktor? Wissen Sie, wenn ich Sie jetzt so ansehe, ich hab gar nicht bemerkt, wie in Ihrem Gesicht alles hängt. Skalpell! Wie bitte? Skalpell! Doktor, ein Lifting ist bei ihr nicht vorgesehen. Wir schneiden nur hier ein wenig ein und Doktor, hören Sie auf zu schneiden. Schneiden. Doktor, Doktor, hören Sie auf zu schneiden. Holen Sie den Leiter der Chirurgie, den Chef der Chirurgie, schnell! Alter. Ja, da ging's wohl richtig gut ab. MG-Patronen haben wir auch nochmal. Ja, der war vollkommen clever unterwegs hier, der Typ. Notschlüssel, 28 Anti-Personen-Munition und 40 MG-Munition. Klasse. Wurde auch langsam Zeit, dass sich jemand um diesen kranken Mistkerl kümmert. Vergiss Steinmans Schlüssel nicht und mach dich auf den Weg zurück zum Notzugang. Ich mach mich auf den Weg zur Rückseite von Port Neptune. Wir schaffen es noch rechtzeitig. Ich hoff's. Öffne den Notzugang. Da haben wir noch MG-Patrone. Oh, den Safe können wir noch hacke. Hoffen wir mal, dass das noch klappt irgendwie. Okay, zack und zack. Warte mal. Halt mal de Gaul a. Kriegen wir alles irgendwie hier. Dann. Dadam, dadam, dadam. Nee, Moment. Brauchen wir so einer. Nee, Quatsch. Den brauchen wir hier. Und dann brauchen wir so einer hier. So, gepackt. Gut, was is drin? Verbandskäschte. Okay, schade, die können wir derzeit alle net uffnemme. Wobei, einer geht noch, oder? Ja, en Verbandskaschte geht noch. Schön. Schönes Ding. Do is nix drin. Do is noch e Medi-Station. Falls der Kampf zu hart wird uff höherer Stufe, denk ich. Okay, na dann hätt ma das doch alles gepackt, was ma hier wollten. Un ich deet sache, ich mach jetzt an dere Stell ach mein Cut. Un mir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play BioShock uff Pälzisch. Ja, will ich überschreite. Boah, das war jetzt mal ganz schönes Geraffel gege den Arzt. Mannometer. Also machen's gut un bis morje dann. Och, ich nemm das Ding. Eiern Yankee.